Acara ini disponsori oleh Pamirsa, kawéntenan seni klasik gambuh Désa Adat Padanggaji, Kecamatan Selat, Kabupaten Karangasem, ngawit matang ri sampun tambis petang warsa nénten wénten panglantur pragina Panji. Pangupaya inucap nénten luput saking semangat krama miwah yowana désa antuk rajeg nglestariang tradisi sané sampun katami. Parindikan inucap kabaosang olih Bendésa Désa Adat Padanggaji I Gusti Bagus Dwiarta. Yadiastun panglantur pragina Panji naenin ngandeg, nanging pikobet inucap nénten ngreredang semangat antuk matangi malih. Madasar antuk rasa uleng, ring sajeroning nglestariang seni gambuh sané sampun katami duk riin, pangupaya puniki taler molihang sokongan saking yowana désa. Punika mawinan panglantur lakon seni sané naenin pegat punika sida maurip tur kapiarsayang ring Pésta Kesenian Bali kaping 44 warsané mangkin. Kadabdabin langkungan tigang bulan tur nyarengang 70-an krama miwah muda-mudi, seni klasik gambuh Désa Adat Padanggaji sané mamudra Prabu Tratebang sida kasolahang pinih becik tur nglangunin ring ajeng penonton. Seni gambuh katahnyané kasolahang anggén nyangkepin upacara miwah hiburan. Persiapan puniki kirang langkung 3 bulan. Apalagi titiang wau-wau puniki generasi titiang, cucun désa adat, antusias pisan wéntenan puniki nyanggra sangkaning ada kesempatan dari guru wisésa. Minab sangkaning pikayunan niskala juga, biar ajeg ngeraina indik penari Panji sudah hampir 4 tahun saya kehilangan. Begitu 3 tahun sekarang ini saya godok, akhirnya bisa memunculkan penari Panji juga penari-penari yang lain, penggenerasian. Indik kawéntenan puniki tetap titiang nénten ngrereh guru, semua puniki sané senioran memberikan pelajaran, mewariskan ke sekaa-sekaa tuna, termasuk juga sekaa tabuhnya. Itu hampir setengah ampun dari muda-muda. Paiketan dané taler ngaptiang pemerintah sida ngicén sokongan majeng samian pangupaya penglestarian seni tradisional, utamannyané nincapang indik pendanaan, santukan pabuat seni makadi kostum miwah sané lianan akéh nelasang prabéa. Juliana, Bali.